Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а нэхъ хэӏэтыкӏахэм мыбыкӏи сыкъэвгъэгугъэ къажриӏауэ щыта, зыми зыкӏи фемылъэӏуну жерикӏ. Нэхъыбэ дыдэу ягъэунэхур, нэхъыбэ дыди зышэчыр бегъымбархэращ жиӏэу къокӏуэ хьэдис. Яни берычэт хэмылъыжу хъуа, берычэтыр кӏуэдащ жыпӏэу, мис абы хуэпхьыфынущ жаӏэ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد حديث درس نوبة الإمام النووي رحمه الله и тхылъ رياض الصالحين зыфӏищам деджэурэ псалъащхьэу тхущӏрэ етхуанэм Мы дунеягъэм, мы дуней ӏуэхум, мы дуней мылъкум удимыхьэхын, абы зыдомыгъэшэхын, абы уимыгъэделэн. Мис абы фӏыгъуэу пыщӏар ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ мащӏэ пщӏын. Жерикӏи, мис ар псалъащхьэу ищӏри, аятхэр къытхуихьа, хьэдисхэр къытхуихьа. Хьэдису мыбы теухуауэ куэд ӏей щыӏэзи, мыр абыхэм ящыщ зы кӏапэ гуэр, зы ӏыхьэ гуэрщ жерикӏи. А блэкӏахэр, дызэджахэр къихьа. Абыхэм ящыщу псалъэм папщӏэ сэ тхьэмыщкӏагъэм, факъырагъэм теухуауэ сэ фэр щхьа сыгузавэм, сэ сызыгъэгузавэр фэ фтеухуауэ къулеягъэращ жерикӏи. Ара фызытекӏуэдэнури, ара фызыгъэунэхъунур, жиӏэу. Мис ар. Сэ си еужькӏэ мы дунейр къыфхузэӏуахыу, мылъкур хуит фхуэхъуу, абы фытекӏуэдэнкӏэ, абы теухуауэ зыр зым феныкъуэкъужурэ зывгъэунэхъужынкӏэ, жерикӏи. Мис ар жиӏа икӏи зэрыжиӏа дыдэм хуэдэуи хъуа, ноби абы и щапхъэ гуэр къыхэщыну Алыхьым жиӏэмэ. Мы дунейр ӏэфӏщ, щхъуантӏэщ, мис ауэдэу ауэдэ сыфэт иӏэу жеӏэ алейхи сэлату уэсселам дунейм. ӏэфӏу ищӏа Алыхь Тэхьэлам. Щыӏэфӏкӏэ цӏыхум ӏэфӏыр фӏэфӏщ, ара? Ауэ ӏэфӏ псори пфӏэфӏкӏэ зэфӏэкӏкъым, ӏэфӏ псори пшхы хъунукъым. ӏэфӏым пшэр уещӏ, ара? Пшэрым зыгуэру удэкӏуэтэн, нэхъыбэжи къуищӏэну, нэхъ ӏеижи къуищӏэну. ӏэфӏым ӏэджи къокӏ, ӏэджи хохьэ абы шхыным и закъуэ. Щхъуантӏэщ. Щхъуантӏэри а щхъуантӏагъэ и гугъу тщӏа цӏыхум нэхъ нэхъ фӏэфӏ дыдэу, нэхъ дэрэжэгъуэ къезыту щыӏэ фэр а щхъуантӏэра. Щхъуантӏэр сыт хуэдэ? Удзыфэра. Мис ауэдэу ищӏа дунейр, ауэ ар а ӏэфӏыр фшхыуэ, а щхъуантӏэм феплъу ауэдэу фи гъащӏэр фхьыну аракъым, атӏэ фщӏэм къеплъыну фыкъытригъэхьауэ аращ зэрыфщӏым, влэжьым. Аращи, дунейм фыщышынэ, цӏыхубзхэми фащышынэ жерикӏи къыхощ, ауэ ар а фэ фи гугъэракъым. Дунеягъэм теухуауэ зыгуэр дэзыхьэхын, дэзышэхын зыгуэр илъагъумэ, гъащӏэ пэжыр здэщыӏэр ахърэтыращ жиӏэу щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Мис ар ди щӏыпӏэ дей тетхауэ тету дыкъеджэ хуэдэу мис ауэдэу диӏэн хуей. Ипэжыпӏэкӏэ гъащӏэ пэжыр здэщыӏэр ахърэтыращ жытӏэу. Мис ар ди нэгум щӏэмыту щытмэ, удихьэхыну щӏыпӏэ удишэхыну, удишэхынурэ щӏыпӏэ удидзэну. Дунейм дауэ узэрыдихьэхынур гъащӏэр ауэдэу кӏэщӏу, цӏыхур псэуэ, ауэдэу кӏэщӏу псэуэ и ажалыр къосри йожьэж. Къос, сыри псори къонэж, и мылъкури къонэж, мыдкӏэ ауэдизу зытегузэвыхьу, зытегужьеикӏыу, сыт къаӏэрыхьэми абы яхуэсхьарэт, абы ящыстӏэгъарэт, абыхэм езгъэшхарэт жиӏэу и унэм щӏэсхэр псоми я щӏыб къагъэзэжынурэ къыдэкӏыжыну. Кхъэм. Къыхуэнэжыну зы закъуэ цӏыхум и ӏуэхущӏафэра, и лэжьыгъэра. Аращи, зыдумыгъэхьэх жиӏэура дунейм. Дунейм нэхъыбэ дыдэу, нэхъыбэ дыдэ зыгъуэту щыта къашэнурэ къемэт махуэм жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуауэ, зэ закъуэ жыхьэнэмэм моуэ хашиену, хашиенурэ итӏанэ, игъащӏэм зы фӏы гуэр плъэгъуауэ жаӏэу еупщӏынурэ, игъащӏэм зы фӏы гуэр слъэгъуауэ сэ сщӏэжкъым, жиӏэнущ. Ара зэрыхъур? Мыдрей гугъу ехьари ауэдэ дыдэ, жэнэтыр зэрилъагъуу псори щыгъупщэжыну. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм я псалъэу щыӏэщ ар. Зыхуэгъэшэч, дауи-тӏэ зыхуэгъэшэч. Зы зэман кӏэщӏ, дакъикъэ бжыгъэ, сыхьэт бжыгъэ хъуура, уфӏэкӏынурэ уежьэжыну. Аращи, уи напэр зытумыхыж, зумыгъэунэхъуж. Мис апхуэдэурэ ахэр къихьурэ дэ дыздынэсар хэт ищӏэжрэ? Епщыкӏуханэ хьэдис. Абдежым дей къакӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Сэхл ибн Са'д, Са'иди лъэпкъым щыщ, радиаллаху анху, сахьаби лъапӏэра. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей зылӏ къакӏуэри, Я Расул Аллах, уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ, къызжеӏэ, къэзгъащӏэ, къызгурыгъаӏуэ, зы ӏуэхущӏафэ, зы лэжьыгъэ, ар злэжьу щытмэ, Алыхьми фӏыуэ сыкъилъагъуну, цӏыхухэми фӏыуэ сыкъалъагъуну, жери. Ауэ абы и упщӏэр зэрызэхэлъ, Алыхьми фӏыуэ къилъагъуну хуей, цӏыхухэми фӏыуэ къалъагъуну хуей. Ауэдэу щхьэ ущӏэупщӏэха къыжриӏакъым, атӏэ жэуапыр кърита Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Къыжриӏар сыт? Мы дунейм удимышэхыу, удимыхьэхыу Алыхьым зыкъегъэлъагъуи, ар къыбдищӏэмэ, Алыхьым фӏыуэ укъилъагъунущ, жиӏа. Цӏыхухэм яӏэщӏэлъым, я ӏэмыщӏэ илъым, абыи ущӏэмыбэгыу къыбдащӏэу щытмэ, цӏыхухэми фӏыуэ укъалъагъунущ, жиӏа. Тӏури дунеягъэм пыщӏа плъагъурэ? Алыхь Тэхьэлэми фӏэфӏыр абы удимыхьэхыныра? Мыдрей цӏыхухэм я фӏэфӏыр абы удимыхьэхыныра? Ар зэпкърытхыжын Алыхьым жиӏэ. Сэхл къэзыӏуэтэж. Сэхл ибн Са'д езыри и адэри сахьабэхэм ящыщу щыта, ансархэм ящыщщ. Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселамыр псэууэ дунейм ехыжауэ щыта абы и адэ Са'дыр. Езыр сахьабэхэм нэхъ щӏалэхэм ящыщу щыта. Гъащӏэ кӏыхь къигъэщӏа иужь дыдэу Мадинэ къалэм сахьабэхэм ящыщу дунейм щехыжар Сэхьлщ, жаӏэ. Иужь дыдэу дунейм ехыжар. Сэхьл и адэм къыфӏищауэ щытатэр нэгъуэщӏт, и цӏэу щытар нэгъуэщӏт. Сэхьл жиӏэм лӏо къикӏыр. Тынш жиӏэра, тынш. Щабэ. Япэм и цӏэу щыта Хьэзн. Хьэзн къыфӏищауэ щыта. Хьэзныр пхъашэра, ткӏийра? Нтӏэ. Арати, ар зэрихъуэкӏыжауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Уэ у-Хьэзнкъым, атӏэ у-Сэхьлщ, жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мис апхуэдэу и мыхьэнэкӏэ мыдахэу щыту щытмэ, цӏыхум и цӏэр ихъуэжынура? Ауэ и мыхьэнэкӏэ лажьэ имыӏэмэ, лӏо щӏихъуэжыну? Щхьэусыгъуэ щымыӏэм щӏихъуэжын щыӏэ. Ауэ щхьэусыгъуэ щымыӏэ пэтрэ нобэ куэдым яхъуэжу зэщэрэ я паспортыр къащтэу ямыхъуэжу щытми, абыкӏэ нэхъ къацӏыхуу мэхъу нэгъуэщӏ цӏэ гуэркӏэ. Уи цӏэ сыт жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, уи цӏэ дыдэр сыт жыпӏэу уеупщӏу щытмэ, лажьэ имыӏэу муслъымэныцӏэ хужыпӏэну мис апхуэдэу, ауэ нэгъуэщӏ хъуа, Абу, Мабу зыгуэр хъуа. Сыт ар зезыхуэр? Ар ещхькъым сытым икӏи а дэ дызыхуейм. Дэ дызыхуей жыхуэсӏэм къизгъэкӏыр Цӏыху къэскӏэ лъэпкъ гуэрым хэсу, хабзэ гуэр яӏэу зыгуэру къохъу, зыгуэрым тетурэ. Мис абы хэзагъэу. екӏуу, дахэу хэту. Абы щӏригъэгъурэ нэхъ дахэж ищӏу мис апхуэдэу екӏуэкӏын хуейуэ ара цӏыхум. Ар залмыгъэкӏэ пхъуэжын хуей, абы и пӏэ къыхэпӏиикӏыу зыгуэр хэбгъэувэн хуей. Итӏанэ ӏуэхур дахэ щыхъури щыкӏуатэр икӏи. Сэхьл япэми зэ къыхэщауэ щыта абы и цӏэр, радиаллаху анху. Щхьэгъусэ куэд иӏэу щытащ, жаӏэ Сэхьл. Уеблэмэ пщыкӏутхум нэс. Дауэ ар жыпӏэнуӏэ? Пщыкӏутху къишэну хуит цӏыхум? А? Гъурыгъурэ жыпӏэрэ? Пщыкӏутху дауикӏи зэуэ бгъэдэсыну хуиткъым. Ауэ ауэдизыр дауикӏи пщыкӏутху щӏэхъуар сыт? Иригъэкӏыжар ара? Аращи, тыншкъым тӏэ ауэдиз цӏыхубзри зыхуей хуэбгъэзэнуи зыгурыбгъэӏуэнуи. Цӏыхуи цӏыхубзу бгъу бгъэдэмысыжу иригъэкӏыжауэ, мис апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ гуэр щыӏауэ, абы къыщӏэкӏыжауэ, бгъури мыуэдэу еувэкӏауэ зэгъусэу щытт жи. Ауэ къыщӏэпхъуэу зыри къращӏакъым, атӏэ къыщӏэупщӏахэурэ псори зыжьу дауэ щыт, жари къеупщӏахэщ. Къигъэщта хъун дауикӏи Сэхьлыр. Дауэ щытым зыгуэр къыкӏэлъыкӏуэмэ, жиӏэу гузэвауэ. Сэхьл къиӏуэтэжахэм ящыщ зы мыбы дынэмыс ипэкӏэ, мы хьэдисым дей къэдмыгъэзэж ипэкӏэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсэламыр и унэм щӏэсу, жи, и пэшым щӏэсу, гъущӏ мажьэ гуэр иӏыгъыу и щхьэцыр зригъэзахуэу, жи. Ауэдэу щыст, жи. Ауэдэу здэщысым зылӏ кӏуэри, дэплъыпӏэ гуэр иӏэти, абыкӏэ дэплъаш. Иужькӏэ гу къылъитауэ, алейхи сэлату уэсселам, абы. Къылъитэри жиӏауэ щыта, абыкӏэ укъызэрыдэплъыр сщӏатэмэ, жиӏа, нэхъ ипэӏуэкӏэ. Мы гъущӏ мажьэ сӏыгъымкӏэ уи нэр исщӏынут, жиӏа. Мис апхуэдэу ткӏийуэ жриӏа а цӏыху щабэм, а цӏыху хэӏэтыкӏам. Абы щытмэ ӏуэхур цӏыкӏум ера. Сыныщӏыхьэ хъуну, дыныдыхьэ хъуну, жаӏэу мис апхуэдэу ахэр щӏыщыӏэжыр сыт, жиӏа. Сыт щӏыщыӏэжыр ара? Занщӏэу ущӏыхьэ щхьэ мыхъурэ? Уи нэр-тӏэ зытемыхуапхъэ гуэрым техуэнкӏэ хъунущи ара? Нтӏэ, зыщӏыпӏэкӏэ удэплъу щытмэ, лӏо абы и мыхьэнэжыр? Абы и купщӏэр бгъэкӏуэдауэ ара? Аращи, уеблэмэ, мис апхуэдэ гуэри къелэжь жаӏэ. Ауэ фыхуэсакъ зыгуэрым дэ къыщӏэплъащ жыфӏэу, къыщӏэмыплъэжыфу зыгуэр фщӏынщи, абы фытекӏуэдэн. Абы фикъх и лъэныкъуэкӏэ нэгъуэщӏ къызэпкърихын хуейуэ щытщ мыр, ауэ ӏуэхур зэрыткӏийр къэдгъэлъагъуэу ара? Тӏэйб, къыдогъэзэж хьэдисым и дей, Алыхь Тэхьэлам сыкъилъагъу, абыи сыкъилъагъуу, жи Тхьэ лъапӏэм, мыдкӏэ цӏыхухэми сыкъалъагъуу, мис апхуэдэу сыхъун папщӏэ лӏо сщӏэн хуей, сыт хуэдэ лэжьыгъэ щыӏэ, жери къоупщӏри, дунеягъэм зыдомыгъэхьэх, дунеягъэм уи щӏыбыр хуэбгъэзауэ, удимыхьэхауэ Алыхьым зыкъегъэлъагъуи, Алыхьым фӏыуэ укъилъагъуну. Жерикӏи мис апхуэдэу щӏедзэ. Езыр къапщтэмэ, дэ лъабжьэшхуэу диӏэ. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур фӏыуэ къыщилъэгъуам и дей цӏыхухэми фӏыуэ къалъагъуу ещӏ ар. Псоми я гур зыӏэщӏэлъыр хэт? Алыхь Тэхьэларащи, абы фӏыуэ укъилъэгъуауэ щытмэ, адэкӏэ псоми укъамылъэгъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэдэ дыдэуи Аллаху Тэхьэлам цӏыхур жагъуэу къилъэгъуауэ щыту щытмэ, адрей цӏыхухэми жагъуэу къалъэгъунущ. Ар хьэдисми къыхощ. Аллаху Тэхьэлам зы цӏыху гуэр фӏыуэ илъэгъуа иужькӏэ Джибрил жреӏэ. Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдэ цӏыхур фӏыуэ илъэгъуащи, уэри фӏыуэ лъагъу, жерикӏи. Аращи, Джибрили ар фӏыуэ илъагъун щӏедзэ. Итӏанэ Джибрил уафэм щыӏэхэм яжреӏэ. Хэт ахэр? Мэлэӏичхэм. Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдэр фӏыуэ илъэгъуащи, фэри фӏыуэ флъагъу, жарикӏэ ахэми ялъагъун фӏыуэ щӏадзэ. Абы иужькӏэ мы щӏыми, мы дунейми ауэдэ цӏыхур къабыл ящӏу щохъур. Яни цӏыхухэм пщӏэ къыхуащӏу фӏыуэ къалъагъуу мис ауэдэу мэхъур. Ауэдэ дыдэ жагъуэ къыщилъэгъуам дей зэрыхъур. Мы хьэдисым занщӏэу уигу къегъэкӏ Умар ибн Абдул-Азиз, рахьимахуллах, фощӏэ ар хэтми. Абы теухуауэ къаӏуэтэж хьэжым щыӏэу жи. Хьэжыщӏ. Зы щӏалэ и адэм зыхуигъазэри жиӏащ Умар теухуауэ. Уа, ди адэ, сэ сызэригугъэмкӏэ, жиӏа, уеблэмэ Тхьэ еӏуэ. Аллаху Тэхьэлам мы Умар фӏыуэ къилъэгъуауэ собж сэ, жиӏа. Мы Умар фӏыуэ Аллаху Тэхьэлам къилъэгъуауэ собж. Сыт ар къызыхэпхар, жери. Къызыхэсхар цӏыхухэм псоми фӏыуэ ялъагъуу гу лъызотэ, жиӏа Умар. Итӏанэ ар нетӏэ дыкъызэджа хьэдисыр къихьа. Аллахь Тэхьэлам мис апхуэдэу зыгуэр фӏыуэ къилъэгъуа иужькӏэ цӏыхухэми къарегъэлъагъу, жиӏэр. Мис ар лъабжьэу диӏэ дэ. Аращи, цӏыхур Аллаху Тэхьэлам къабзэу бгъэдэтмэ, и арэзыныгъэр къилъыхъуэмэ, ар Аллахьым фӏыуэ къилъагъуну. Алыхьым хэт фӏыуэ илъагъур? Тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ елъагъу, тэубэ къэзыхьыжхэр фӏыуэ елъагъу, цӏыху къабзэхэр фӏыуэ елъагъу, ягукӏи я ӏэпкълъэпкъкӏи. Мис ахэр зыхэлъыр цӏыхухэми фӏыуэ къаригъэлъагъуну. Мыдкӏэ цӏыхур щӏэупщӏэну хуитщ, дауикӏи. Алыхь Тэхьэлам фӏыуэ сыкъезыгъэлъагъуну лэжьыгъэр сыт жиӏэу. Ауэдэ дыдэуи хуитщ, цӏыхухэми фӏыуэ сыкъалъагъуу сыт сызыщӏынур жиӏэу щӏэупщӏэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэм фӏыуэ укъалъагъуну, абыи мыхьэнэшхуэ иӏэ-тӏэ. Цӏыхухэм фӏыуэ укъамылъэгъуауэ, пщӏэ къыпхуащӏу умыхъуауэ, а уи дин ӏуэхури уи дуней ӏуэхури кӏуэтэнукъым-тӏэ. Кӏуэтэнукъым. Ахэр псори зэпыщӏэжа. Языныкъуэхэм сэ цӏыхухэм жаӏэнуми, зэращӏынуми, къысхужаӏэнуми, нэгъуэщӏынуми сыхуейкъым. Сэ Алыхьым и псалъэра, и унафэра псом япэ изгъэщыр, жеӏэ. Ар хъарзынэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлэ псом япэ ибгъэщу жыхуэпӏэ езы дыдэм а цӏыхухэми яхуэсакъ, а цӏыхухэм я дей тэмэму ущымытауэ, абыхэм къабыл уамыщӏауэ, сэри къабыл усщӏынукъым жиӏэу. Ар дыдэр къыбжиӏэмэ-щэ? Абыхэм я дей фэжагъуэ къыщыхь, абыхэм жагъуэ зыкъегъэлъагъу. Итӏанэ сэ фӏыуэ услъагъунщ жиӏэу къыбжиӏакъым Алыхь Тэхьэлэ. Ауэ зыри фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу уэ пхуэщӏэри, пхухэлъхьэри хэплъхьа, итӏанэкӏи цӏыхухэм жагъуэу укъалъагъу. Лӏо пщӏэнур ауэдэм дей? Мис ауэдэм дей жыӏэ, абыхэм я лъагъуныгъэм сэ зыщӏыпӏи сихьынукъым, жиӏэ. Ауэ абы ипэкӏэ жыпӏэну ухуиткъым. Жыпӏэу щытмэ, зэпыщӏащ зори псорикӏи. Мы дунейр Аллаху Тэхьэлам пщӏэ езым къыхуищӏакъымэ. Мы дунейр Аллаху Тэхьэлам и дей аргъуейм и дамэм хуэдиз и уасэм жери къокӏуэ. Нэхъ ищхьэӏуэкӏэ блэкӏа абыхэм ящыщ хьэдис гуэрхэр. Ауэдэу Аллаху Тэхьэлам и дей мы дунейр пщӏэншэу щыщыткӏэ, Алыхьым пщӏэ зыхуимыщӏам уэри пщӏэ хуумыщӏу мис ауэдэу щыту щытмэ, укъилъагъуну фӏыуэ. Ауэ Алыхь Тэхьэлам игъэпудар уэ къэпӏэтыну, уэ уи гум ар изу илъу щытмэ, дауэ Алыхь Тэхьэлам фӏыуэ укъызэрилъагъунур? Мис ар зы лъэныкъуэ мы хьэдисым теухуауэ. Къинэмыщӏауи, цӏыхур мы дунейм щыдихьэхым и дей. А дунеягъэм теухуауэ ныкъуэкъуэну ар, хэти щыхьэну, хэти фӏэнэну, акӏэ абы фӏэӏэбыкӏыжынурэ езэуэну, еныкъуэкъуну, хамэми ауэдэу бгъэдэтыну, уеблэмэ и ӏыхьлы дыдэхэми, къыдалъхуахэми, уеблэми къэзылъхуахэм я дей нэсынкӏэри хъуну. Ауэдэу дунеягъэм дихьэха цӏыхур. Дунеягъэм дихьа цӏыху, дихьэха цӏыхур хьэрэмри ишхыну, хьэрэмри ищӏэну. Аращи, мис ара Аллахь Тэхьэлам фӏыуэ укъилъагъуну ухуейуэ щытмэ, мис мыбы хуэсакъ къыщӏыбжиӏэр. Ауэдэ дыдэуи цӏыхум и гур дунейм щыкӏэрыпщӏам и дей, Нэхъыбэ кӏэрыпщӏэхукӏэ Аллаху Тэхьэлам и дей кӏэрыпщӏэныгъэ зыщ, абы дей щыӏэр нэхъ мащӏэ мэхъу. Аитӏур зыуэ уи гум пхуигъэхуэну, зым адрей къреху, къримыхупу щытми икӏи зэран адрейм хуохъу. Аллахь Тэхьэлам и лъагъуныгъэмрэ мыдрей дунеягъэм и лъагъуныгъэмрэ. Е зым адрей къреху, е зым адрей зэран хуохъу. Псори зэгъусэу здихуэм. Ӏэпкълъэпкъри ардыдэра, дунеягъэм теухуауэ нэхъыбэ пщӏэхукӏэ, дин теухуауэ, а уи ахърэтым теухуауэ пщӏэ лэжьыгъэри нэхъ мащӏэ хъуну. Ара къыщӏыбжиӏэр, дунеягъэм зыдомыгъэхьэхи Алыхьым фӏыуэ укъилъагъунщ, жиӏэу. Ахэр псори зыхэлъхьэжырт ахэр. Мыдрейуэ цӏыхухэм укъалъагъуну ухуейуэ щытмэ, цӏыхухэм яӏэщӏэлъым ущӏэхъуэпсу, ущӏэбэгыу, ухуей хуэдэу къащомыгъэхъу, жи. Итӏанэ фӏыуэ укъалъагъунущ. Жыпӏэу щытмэ, мылъкур цӏыхум яфӏэфӏщ, зыщӏыпӏи пхуэхьынукъым. А яфӏэфӏыр фӏырыфӏкӏи къуатынукъым. Аращи, абы ухуейуэ, абы ущӏэхъуэпсу, абы ущӏэлъэӏуу къыбдащӏэмэ, ауэдэу укъацӏыхумэ, жагъуэу укъалъагъуну, фӏыуэ укъалъагъуну, уакъытехьэлъэну. Тхьэмыщкӏэ лъагъугъуафӏэ щыӏэ, жаӏэу щыӏэ? А? Ауэдэу адыгэм яӏэт. Абы кърагъэкӏыр, дауикӏи, мис а Лъэӏуэрейр яфӏэфӏкъым цӏыхухэм. Лъэӏуэрей хэт зыфӏэфӏыр? Алыхь Тэхьэлара зыфӏэфӏыр, псори зиӏэр. Ауэ цӏыху тхьэмыщкӏэм дауэди зимыӏами мащӏэ абы иӏэр. Аращи мэгужьей. Зыгуэркӏэ уелъэӏумэ мэгужьей, цӏыхури къытохьэлъэ. Уэ уи щхьэ къэгъэнауэ нэгъуэщӏхэм щхьэ Уелъэӏуу щытми къытохьэлъэ цӏыхум. Сэ сыхуейкъым мыбы мэжджытым щхьэ, моуэдэ тхьэмыщкӏэм щхьэ, моуэдэ зеиншэм щхьэ жыпӏэрэ убгъэдыхьу щытми. Зэ убгъэдыхьэн, тӏэу убгъэдыхьэн, ещанэм къытехьэлъэну. Укъалъагъумэ, загъэпщкӏу хъуну. Мыр къыщӏэкӏуэр Мыращ жаӏэну занщӏэу. Уэ укъызэрацӏыхур а зыра? Е уи щхьэ щхьа улъэӏуэнура, е нэгъуэщӏым щхьа улъэӏуэнур аращи, яфӏэфӏкъым цӏыхум. Нэхъыбэр ауэдэу щытщ. Щыщыткӏэ абы хуэсакъын хуей а лъэныкъуэм. Ар абы къыхахыу имамышхуэхэм цӏыхум езыр езыр и щхьэ теухуауэ лъэӏуэныр зэрымыдахэм хуэдэ дыдэуи, нэгъуэщӏхэм теухуауи лъэӏуэныр дахэкъым, жаӏа. Ар имам Ахьмэд ауэдэу еупщӏати, нэгъуэщӏхэм щхьа жаӏэу, ари хъунуӏэ щыжаӏэм, абыи ухуейкъым къажриӏауэ щыта, абыи ухуейкъым. Мис а хэӏэтыкӏа цӏыхухэм ящыщ ухъуну ухуеймэ, жиӏэурэ. Сэхьабэхэм Бейгьэт къащрищӏылӏэм и дей Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а нэхъ хэӏэтыкӏахэм мыбыкӏи сыкъэвгъэгугъэ къажриӏауэ щыта, зыми зыкӏи фемылъэӏуну жерикӏ. Ар ауэдизкӏэ я фӏэщу яхэлът абы я псалъэр. Шым зыдытесым, ахъшэм зыдытесым я щӏопщыр къехуэхуауэ щытмэ, щӏым ӏэпщӏэхуу къехуэхуамэ, езыхэр къехти, шым къащтэжыт жаӏэ, зыгуэрым емылъэӏуу, къызэтыжыт, къысхуэшиит мор жамыӏэу. Ауэдизкӏэ абы хуэсакъти. Аращи, мис апхуэдэу а цӏыхум яӏэщӏэлъым Уи нэр абыкӏэ умыгъэзэныр, абы ухуейуэ ухуэныкъуэ хуэдэу зыкъыумыгъэщӏэныр, ар а нэхъ щытыкӏэ хэӏэтыкӏахэм ящыщщ. Абы унэсыфмэ, хъарзынэ, фӏы дыдэ. Ауэ абы унэсын папщӏэ, ауэ сытми зы факъырэ пагэ, факъырэ щхьэпэлъагэ зыхужаӏэм ещхьу ущытынуракъымэ. Атӏэ, абы ухуэхьэзыру щытын хуей. Зыгуэрым уемылъэӏун папщӏэ, уэ уиӏэн хуей. Уэ езыр уи щхьэ ухурикъужу щытын хуей. Уэ къэблэжьыфу щытын хуей, къыпхэхъуэу щытын хуей. Мис ауэдэу зызэгъэпэщи, мис итӏанэ ухуэныкъуэну. Мырауэ мыдрей тхьэмыщкӏэ щхьэпэлъагэ жыхуиӏэм хуэдэу ухъункӏэ хъуну. Цӏыхум языныкъуэм деж и щхьэ къегъэпцӏэж а сыхуэныкъуапэ сэ модрейхэм сарещхькъым, жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ унагъуэ хъужыну хуей. Ауэ ар зэрыдихыну мылъку бгъэдэлъым, аращи лъэӏуэн щӏедзэ. Ар щапхъэу къыщӏэтхьыр ар Къурӏэным итщи ара. Хьэгъуэлӏыгъуэ зэрысщӏын, ӏуэхур зэрыдэсхын, мэхьэр сщӏын, нэгъуэщӏ сщӏын, ахэр сиӏэкъым, жеӏэ. Ауэ абы теухуауэ Къурӏэным сыт итыр? Зимыӏэхэр зрахъумэжхэр, зыхуресакъыжхэр, зыхузэфӏэмыкӏхэр зыхуресакъыжхэр, зрахъумэжхэр. Жери Къурӏэным итщ, Аллаху Тэхьэлам къаритыхукӏэ, жери икӏи, яхузэфӏэкӏ хъууэ ищӏыхукӏэ, жери икӏи. Ауэдэ зэритыр. Ирелъэӏу, зыгуэрым ирелъэӏу, жиӏэ. Ауэдэ дыдэуи щӏалэгъуалэм закъыхуигъазэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар. Зыхузэфӏэкӏым кърырешэ, жиӏа. Зыхузэфӏэкӏым кърырешэ. Зыхузэфӏэмыкӏыр Ирелъаӏуэ, жиӏа. Нэщӏ ирырес, жиӏа. Нэщӏым зытриӏыгъэну ар. Аращи, цӏыхум и щхьэр щӏигъэпудыжын щыӏэ. Езым ягу къэкӏрэ къыпхуащӏэмэ, езым ягу къэкӏрэ къуату щытмэ, ар щхьэхуэ абы и ӏуэхур. Ауэ уэ япэ уищу къызэфт, къысхуэфщӏэ жыпӏэныр, ар дахэ. Цӏыхур лъэӏуэну хуит щыхъур мис мыбыхэм я дежщ, жери икӏи ӏуэхугъуищ къыхощ хьэдисым. Зыр цӏыхухэр зригъэкӏужын папщӏэ, зризэфӏэна гуэр я ӏуэхур фӏы ищӏыжын папщӏэ, мылъку хилъхьэн хуей хъури, абыкӏэ щӏыхуэ къытехуащ а ӏуэхум теухуауэ. Мис ауэдэм, мис ауэдэр хуитщ. Мис мыуэдэу мыуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ щӏыхуэ къыстехуащи, фыкъыхэӏэбэ ӏуэхум, жиӏэу. Етӏуанэр тхьэмыщкӏагъэ дыдэ къеуэлӏауэ, ауэдэу и ӏуэхур зэрыщытым теухуауэ икӏи цӏыху Езым и лъэпкъэгъу, езыр зыцӏыху цӏыхуитӏ-щы къоуври, мыра мыбы и ӏуэхур зэрыщытыр жари къоуври, мис ауэдэ абы нэсар хуитщ ар лъэӏуэну, зыгуэрым зыгуэр къриӏыхыну. Ещанэр мылъку зрегъакӏуэ, е гъавэ тресэ, е нэгъуэщӏ зыгуэр, къэхъукъащӏэ гуэр къэхъури, е псыдзэ, е уэ, е нэгъуэщӏ ихьа и мылъкур. Зыри имыӏэжу къэна, мис ауэдэр лъэӏуэну, жери икӏи мис а ищыр къыхегъэщ, абы нэмыщӏыр мыхъуну ара. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ захэӏэтыкӏын хуейщ цӏыхухэм елъэӏуным. Ауэ зыхэпӏэтыкӏын папщӏэ абы зыхуэбгъэхьэзырын хуей, ауэ сытымкӏи уи лъакъуэр щӏэгъэжауэ ущыскӏэ зэфӏэкӏ. Мыуэдэ жыӏэкӏэ яӏэ хьэрыпым. Хэти ирехъу, ухуэмыныкъуэу къыбдищӏэмэ, езым ещхьыркъабзэ уохъу, езым и пӏэ уоувэ. Хэти ирехъу, жи, зыгуэркӏэ ухуэупсэу щытмэ, абы и щхьэ уохъу. Хэти ирехъу, зыгуэрым ухуэныкъуэу щытмэ, абы и лъабжьэ уохъу, жари. Абы и лъабжьэ уохъу. Ар пэж. Тӏэкӏуэракӏэ, мыбдежым дей бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэм фӏыуэ укъалъагъун папщӏэ мис мыр зыхэлъхьэ жери икӏи а ӏэмалхэм ящыщ зы къыжриӏауэ ара. Мырауэ нэгъуэщӏ ӏэмал куэди щыӏэщ. Мыбдей арат къезэгъыр зи чэзууэ къилъытэри, абы къыжриӏа а лӏым. Мырауэ нэгъуэщӏ сыт нэгъуэщӏ щыӏэр цӏыхухэм я дей? Фӏыуэ цӏыхур къалъагъуу, пщӏэ къыхуащӏу, ари ауэ сытыкӏми и щхьэр ириӏэтыну араӏым, атӏэ а дин дыдэм дей дин ӏуэхукӏэ къигъэсэбэпыжу. Псалъэм и хьэтыркӏэ, муӏмин цӏыхур, муслъымэн цӏыхур цӏыхухэм есу, цӏыхухэр къесу, тыншу цӏыхухэм есу, тыншу цӏыхухэр къесу, мис ауэдэу щытщ. Мис ауэдэу а цӏыхухэм емысэфу, къемысэфу щытым. Хъер хэлъу. Аращи, мис апхуэдэу цӏыху тыншу ущытыныр, цӏыхум занщӏэу уахэзэгъэфу, цӏыхури тыншу къыпхэзэгъэфу ущытыныр, мис ар а цӏыхур цӏыхухэм фӏыуэ къезыгъэлъагъухэм ящыщщ. Сэлам, сэлам хыныр, цӏыхум гуапэу сэлам епхыныр. Ари къакӏуэ ар, ар фи зэхуакум нэхъыбэу дэвгъэлъи, фӏыуэ фызэригъэлъагъунщ, жерикӏи. Зы хъыбар гъэщӏэгъуэн, зылӏ ди адэм жи мылъку хъарзынэ къэралым къыбгъэдэкӏыу къыӏэрыхьэжат адэ зэманыжьым. Арати, Сахуэупсэну сыхуейщ, жиӏа зыгуэрхэм мылъкумкӏэ гулъытэ яхуэсщӏыну сыхуей. Я цӏэхэр дыгъэтх, жерикӏи и къуэм жриӏа. Ятха сытым икӏи нэхъ гулъытэ зыхуащӏыну. Арати, иджыри зыгуэр къэдгъанэу пӏэрэ, жиӏащ. Хьэуэ, зыри къэдгъэнаӏымэ, псори ттхащ, жиӏащ и щӏалэм. Хьэуэ, зы щӏалэ къэдгъэнаш, жиӏа зылӏ. Хэт къэдгъэна? Зылӏ жиӏа, мыпхуэдэу къысхуэзэри, ауэдэу ицӏыхут, къызбгъэдыхьэри, гуапэ, гуапэ ӏейуэ сэлам къызихауэ щытащ, жиӏащ. Гуапэ ӏейуэ сэлам къызихащи, абыкӏэ гулъытэ гуэр хуэсщӏыжыну сыхуейщ, жери, ари хэтхэ, жери хригъэтхауэ щыта. Аращи, мис а гуапэу сэлам цӏыхум епхыфын жыхуиӏэр, ар ӏэджи и уас. Я ӏуэху дэбгъэкӏыныр, уэ уемылъэӏуу, уэ езыхэм зыгуэр яхуэпщӏэныр. Мис ар нэхъыбэ дыдэу цӏыхухэм я дей, цӏыхухэм нэхъ яхэзагъэхэм ящыщщ. Яфӏэфӏкъэ цӏыхум зыгуэр щахуэпщӏэм я дей. А? Хьэмэрэ щыпхуащӏэм деж яфӏэфӏыр? Умар, радиаллаху анху, игъэлэжьэну унафэщӏу амиру акӏэмыкӏэ игъэкӏуахэм ящыщу Саид ибн Амир Шам лъэныкъуэмкӏэ игъэкӏуати, Шам щыщ дэсхэр Уэ фӏыуэ укъалъагъуу гу лъыстащ, жиӏа, сыт ар къызыхэкӏар, жери. Сымыщӏэ къызыхэкӏар, ауэ сыт щыгъуикӏи зыгуэркӏэ защӏэзгъэкъуэну, зыгуэр яхуэсшиину, зыгуэр гулъыткӏэ гулъытэ гуэр яхуэсщӏыну яужь ситщ, жиӏа, нэгъуэщӏ сэ сщӏэкъым. Мис ара зыхуихьар а цӏыхум зыгуэр яхуэпщӏэну яужь ущитым и дей, ар яфӏэфӏщ. Езы Алыхь Тэхьэлами фӏэфӏщ цӏыхум. Цӏыхухэм нэхъыбэу сэбэп яхуэхъур, мис ар нэхъыбэу Алыхьми фӏэфӏщ, нэхъыбэу ауэдэр къелъагъу, жери хьэдис щыӏэщ. Мис ар ищӏэт алейхи сэлату уэсселам, мис а лъэныкъуэри къигъэсэбэпу щыта диным теухуауэ. Сафуан ибн Умэйя жери бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Теухуауэ жеӏэ, Абы нэхъ жагъуэу слъагъу мы дунейм зы цӏыху тету щытакъым, жерикӏи. Гъэщӏэгъуэнӏэ? Иужькӏэ къысхуищӏэм къызитым къызитурэ, жи, мылъку гуэркӏэ къыхуэупсурэ, абы нэхъыфӏу слъагъу мы дунейм темыту хъуащ. Мис ахэри нэгъуэщӏхэри щыӏэщ, зори, ауэ мыбдежым дей а зухд ӏуэхура къыхэщар. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Ан-Нугьман ибн Башир, радиаллаху анхума. Нобэ фи жеин къакӏуэӏэ? Зыри жыфӏэми, зыри жыфмыӏэми шынагъуэщ ар. Нугьман ибн Башир а хьэдис плӏыщӏ Нэуэуи зэхуихьэсыжам хэтщ ар. Хэт ищӏэрэ сыт хуэдэ хьэдисми? А? Ну, сыт хуэдэ хьэдис? Епщыкӏубланэкӏэ къащӏэрэ? А? Хьэлэлри хьэрэмри наӏуэ щытщ, абы я зэхуакум шэч зыхэлъ дэтщ, жерикӏи щыӏэ. Мис ар къэзыӏуэтэжар Нугьман ибн Башир. Нугьман, ари ансархэм ящыщу щыта. Абдуллах ибн Рауахьэ жиӏэу фощӏэ а сахьабийр. Усакӏуэшхуэу щыта, абыкӏэ нэхъ къыхэщу щыта. Абы и шыпхъум и къуэ Нугьманыр. Абы и шыпхъум и къуэ Нугьманыр. Къызэрыхэщхэм ящыщ зы жьакӏуэу, дахэу псалъэу щытащ жаӏэ. Хьэдис гъэщӏэгъуэн куэд купщӏэшхуэ зыхэлъ къиӏуэтэжа. Абы къиӏуэтэжахэм ящыщ а тэфсир дерсым блэкӏа а сатыр захуэ щӏын жиӏэм теухуауэ. Уеблэмэ ткӏийуэ мис модэ хьэдис къеӏуэтэж. Фи сатырхэр захуэу фщӏын, е Аллахь Тэхьэлам фи нэкӏухэр, фи нэкӏухэр зэтемыхуэжу ищӏын, жери. Нэкӏум кърегъэкӏыр фи еплъыкӏэр, фи гупсысэкӏэхэр зэтемыхуэжу ищӏынщ. Абы къикӏыр а ӏэпкълъэпкъкӏэ захуэу ущытынри, гукӏэ узэтехуэу ущытынри икӏи ахэр зэпхауэ ара, ахэр зэпха. Нугьман къиӏуэтэжа хьэдисхэм ящыщ зы гуп кхъухьым итӏысхьэхэри, кхъухьыр къатитӏу зэтетти, зы гупыр и лъабжьэм ехын хуейт, зы гупыр и щхьэм къытенэн хуейти, абы зэдауэ къикӏати, лӏо абы и зэхэгъэкӏыкӏэр. Пхъэидзэ ящӏри, зы гупыр и лъабжьэм еха, зы гупыр и щхьэм и щхьэм тетӏысхьащ. Иджы и лъабжьэм щӏэсхэр псы хуэныкъуэхукӏэ и щхьэм къыдэкӏуейхэт. Арати, зы губзыгъэ гуэрым къыхилъхьащ. Мыбы нэс дыдэкӏуейуэ дыкъехыжу, дыдэкӏуеихукӏи мо и щхьэм тесхэм зэран дахуэмыхъуу, мы и лъабжьэм дей гъуанэ тщӏыуэ мыбыкӏэ къитх мыхъурэ псы жиӏащ. Мис абдей сыт? Абы и гугъу имыщӏ, ямыщӏу, ар къамыгъэувыӏэу ищӏэнур ирагъащӏэу щытмэ, и лъабжьэм щӏэсри и щхьэм тесри псорикӏи теунэхъуэну абы, ауэ къагъэувыӏэмэ псори къелынущ. Мис ауэдэ гуэныхь щащӏэм и дей абы хуэсакъымрэ хуэмысакъымрэ жерикӏи абы аитӏур зригъапщэурэ. Мы нобэрей нетӏэ жытӏахэм ещхьу къиӏуэтэжа зы хьэдис Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ жери Нугьман. Муслъымэнхэм я зэхущытыкӏэр, зыр зым гущӏэгъу зэрыхуащӏ, зым зыр фӏыуэ зэрилъагъур зы ӏэпкълъэпкъым ещхьщ жери. ӏэпкълъэпкъым зыщӏыпӏэ дей зыгуэр къыхэузыкӏмэ, Нэгъуэщӏ пкъыгъуэ хэлъхэри абы доуз, ахэми къоуз, ауэдэ дыдэуи мор зэрымыжейм хуэдэу мыдрейхэри жейкъым, жери. Мис ахэри нэгъуэщӏхэри купщӏэ защӏэу зэхэлъщ а Нугьман къиӏуэтэжахэр. Мыбдежым дей къиӏуэтэжрэ Нугьман Умар радиаллаху анху къызыбгъэдэкӏыр. Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху цӏыхухэм мылъку теухуауэ къахэхъуар, я псэукӏэ зэрихъуэжар, абы ипкъ иткӏэ къахэувэри къажриӏауэ щытащ. Нэгъуэщӏ хъуат а я псэукӏэр, къахэхъуа куэд яӏэ хъуа. Иджы я блэкӏар ящымыгъупщэжын папщӏэ, а яӏэм и фӏыщӏэ ящӏын папщӏэ къажреӏэ. Сэ си нэгу щӏэкӏа, жиӏа. Сэ езым слъэгъуа Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, махуэ псом ишхын имыгъуэту, уеблэмэ хъурмэ, хъурмэр фощӏэ, а финикра, хъурмэ лӏэужьыгъуэ ӏэджэуи зэхедз-тӏэ. А хъурмэ лӏэужьыгъуэхэм нэхъ, нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу щыӏэ, ауэдэ гуэр мыхъуми сшхарэт жиӏэу, Ар имыгъуэту зэм мыбыкӏэ зигъазэу, зэм мыбыкӏэ зигъазэу, апхуэдизкӏэ гугъу иригъэхьт мо зэрымэжалӏэми. Мис ауэдэу къыхуихуа жиӏа махуэ. Мис ахэр зыщумыгъэгъупщэ жиӏэурэ цӏыхум я нэхъыфӏым ауэдэ псэукӏэ иӏа. Алыхьым фӏыщӏэ хуэфщӏ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи Мы дунеягъэр зыгуэр и уасэу щытатэмэ, а нэхъыфӏ дыдэу цӏыхухэм къахиха цӏыхум ауэдэ псэукӏэ къритынтэкъым, жаӏэ, ауэдэу гугъу иригъэхьынтэкъым. Щӏэныгъэлӏхэм ар къыхагъэщ. Хъурмэм, хъурмэ лӏэужьыгъэм и нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ жи, ад-дэкъэл жыхуаӏэра. Дэ дыдейкӏи къашэ, ящэ мыхьэнэншэхэм щыщ куэд фщӏэну фхуейуэ щытмэ, тӏэкӏу дытекӏынси. Хъурмэм я нэхъыфӏ хуэдэу къашэри лъапсейуэ ящэ. Аращи, дэ дынэса хъурмэхэр тӏэкӏу зэхэдзыну. А нэхъ мыхьэнэншэ дыдэр щимыгъуэткӏэ нэхъыфӏ имыгъуэтурат, дауикӏи, ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ауэдэу, ауэдэ, ауэдэ къыхуихуэу хьэ ищӏа Аллаху Тэхьэлам бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэ дыдэу ягъэунэхур, нэхъыбэ дыди зышэчыр бегъымбархэращ жиӏэу къокӏуэ хьэдис. Щаӏэ? Мис абы ипкъ иткӏэ жаӏэ зы. Етӏуанэрауэ, бегъымбарыр зыми хуэмыдэжу а мылъку теухуауэ цӏыхухэм зыгуэркӏи яхуэныкъуэу, лейуэ зыгуэр къыхэхъуи къыдалъагъуу, мис апхуэдэу щигъэтыну хуейтэкъым Аллаху Тэхьэлэ. Атӏэ зэрыпэжыр, а яжриӏэхэм теухуауэ сэ зыгуэр къысхуэфщӏ е зыгуэр къысхуэфший жиӏэу, ауэдэ зэрыщымытыр, мис ар къыхигъэщын папщӏэ. И ныбэ из зыщӏын уеблэмэ хъурмэ нэхъ мыхьэнэншэ дыди игъуэттэкъым, жери Умар жеӏэри, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъеплъу щытмэ, бгъуэту щытмэ уи ныбэ из пщӏы хъуну ара абы, ара? Къикӏрэ апхуэдэ гуэр? Уи ныбэ изу ушхэ хъуну ущиӏэм и дей? А? Дэ дауэдэу узэрышхэнур? А? Изыпэ мыхъукӏэ укъэувыӏэну? Ауэ и ныбэ изу шхауэ щытмэ, лӏо цӏыху гуэныхь къихьыну? А? Къихьрэ гуэныхь? Уи ныбэ из хъухукӏэ ушхэ зэрыхъури къыхощ абы. Итӏанэ мыбдежым дей езыр хуейуэ зигъэмэжалӏэратэкъым бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам. Атӏэ иӏэтэкъым, иӏэтэмэ ишхынут. Ара абы теухуауэ. Диӏэщ зэман иджыри закъуэ зы хьэдис. Мыбы фхуеину. Мыдрейхэм фхуеинуӏэ? Зыри жыфӏэми. Аишэ, радиаллаху анха, къэзыӏуэтэжыр. Алыхьым и лӏыкӏуэр, саллаллаху алейхи уэсэлэмэ, дунейм ехыжащ. Ди унэм цӏыхум ишх, уеблэмэ цӏыхум, жиӏэ, псэ, псэ зыӏутым ишх. Щӏэмылъу, жи. Шэгьир тӏэкӏу къищынэмыщӏащ. Шэгьирыр хьэ жыхуэтӏэрат. Хьэр сыт? Тӏэ гуэдз лӏэужьыгъуэ, ячмень жыхуаӏэр. Мис апхуэдэ тӏэкӏу телъхьапӏэм дей тепхъауэ, мис апхуэдэу телъщ. Мис ар арат, жи, диӏэр. Мис ар сшхыурэ, жи. Къытесхым сшхыурэ, къытесхым сшхыурэ, жи. Куэд ӏейрэ срикъуащ, жи Аишэ. Иужькӏэ модизрэ хьэ срикъурэ, жиӏа къыщӏэкӏын. Къэспщри, жи. Зэрыхъуу къэспщри. Абы иужькӏэ куэдрэ сиӏэжакъым, жиӏа. Сыуха, жиӏащ аращ. Мис ара хьэдис. Цӏыху псэ зыӏутым ишхын, жерикӏи ауэдэ жеӏэ. Хьэ, хьэ тӏэкӏу щӏыпӏэ тепхъауэ мис ауэдэ диӏэурат. Хьэ яшхыу щытат а япэм ар куэду. Иджысту яшх къапщтэу щытмэ. Яшха? Цӏыхум яшхрэ хьэмэрэ ӏэщыра зышхыр? А? Цӏыхум дауэдэу зэришхыр? Хьэжыгъэ ящӏ. Иджыри сыт къыхащӏыкӏыр? Кашэ ящӏ, ара? И сэбэпу жаӏэ хуабжьу. Хуабжьу сэбэпу жаӏэ. Атӏэ ар кӏуэцӏым еха иужькӏэ зэрыхьэдзэу ехауэ щехам и дей зэуэ ткӏуӏым, жиӏа. Куэдрэ елъ хуэмурэ хуэмурэ мэткӏури, абы и гъусэу нэгъуэщӏ уз гуэр докӏуэд, жаӏэ абы. Абы феплъын фыкӏуэжмэ. Ауэ дауэдэу щӏыи нэхъ пуд дыдэу щыӏэхэм ящыщщ а хьэр. Мис арат яӏэр. Ауэ мыбы гъэщӏэгъуэну. мыбы къыхэщыр къэспщри, итӏанэ иухащ жыхуиӏэра. Мис ара фызыхуей жыхуэсӏар. Къэспщри, иухащ. Яни берычэт хэмылъыжу хъуа, берычэтыр кӏуэдащ жыпӏэу, мис абы хуэпхьыфынущ жаӏэ. Ауэ нэгъуэщӏ хьэдис щыӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэр щыфщтэкӏэ къыщыфщэхукӏэ, фыпщ, къэфпщ жерикӏи. Итӏанэ берычэт Алыхьым къыхилъхьэну жерикӏи. Ауэ ар щыпщтэкӏэ, къыщыпщэхукӏэ ӏуэхур зытеухуар. Абы щытмэ, пщэр пщӏэн хуей дауэдизми, къэзыщэхуми ищӏэн хуей къищэхур дауэдизми, армырамэ, мис а тэрэзэм и гуэныхьыр къэпхьынкӏэри хъуну. Ауэ мыдрейр нэгъуэщӏ уэ уи унэм щӏэлъ, уи щхьэкӏэ къэбгъэсэбэпурэ, уи унагъуэкӏэ. Мис ауэдэр дапщэу пӏэрэ зэрыхъур, дапщэу пӏэрэ къэнар, дауэдизрэ дрикъуну пӏэрэ? Жыпӏэурэ мис ауэдэу убжу щӏэбдзу щытмэ, берычэтыр абы докӏуэд жаӏэ. Берычэтыр абы докӏуэд. Берычэтыр абы щӏыдэкӏуэдым и щхьэусыгъуэхэм ящыщу жаӏэ, цӏыхум мис ауэдэу Мис ахэр зырыз цӏыкӏуу, килограмм зырызу, грамм зырызу, е ахъшэу щыту щытмэ, пщыхьэщхьэ къэс зэ къихъищтэжрэ, дапщэ пӏэрэ зэрыхъу, дапщэ пӏэрэ къэнар жиӏэу ибжыжу щыту щытмэ, абы къикӏыр сыт? Тӏэкӏу гужьейуэрэ, Алыхь Тэхьэлам дежкӏэ мыплъэжуэрэ. Мис ауэдэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ берычэтыр Алыхьым хех жаӏэ. Аращи, фыхуэсакъ, фымыбжу ивгъэлъ фи жыпым. Берычэтыр хэлъыну фыхуейуэ щыту щытмэ. Ауэ абы къикӏрэ, дауикӏи, зытебгъэкӏуадэри нэгъуэщӏри умыщӏэу ипкъухьыну ара? Уэ бощӏэ мылъкур зыхэплъхьэнур икӏи къызэрыбгъэсэбэпынур икӏи, ауэ мыдрей мис а сом зырызу, жьгъей зырызу бжыныр, Абы еужь уимыт жиӏэурэ, абы еужь уимыт берычэтрэ хэлъыну ухуейуэ щытмэ. Абы щыхьэт техъуи щыӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр икӏи Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэдэу а шэӏир дыдэм хуэдэ, а хьэм хуэдэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ илъу кил бжыгъэ гуэр къыдитауэ щытащи. Къэтхьри, жи, ди унагъуэр куэдрэ дрикъуа, жи, хьэщӏэ къихьэми абыхэм яшхыр, жи. Иужькӏэ яуха, жи ар. Аргуэру кӏуа, жи, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей елъэӏуну. Елъэӏуну здэкӏуам къеупщӏащ. Къыупщат, жи, а уэста. Нтӏэ къэспщри итӏанэщ, жиӏа, щыдуха. Нтӏэ къыупщын хуеякъым, жиӏа, къыупщын хуеякъым. Аращи, зы лъэныкъуэкӏэ уиӏэри, узыхуэныкъуэри, акӏэ бгъэкӏуэдынури ахэри пщӏэн хуей, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ утегужьеикӏауэ абы ущыт хъунукъым, мис а угужьеин жыхуиӏэр, абы ухуэмыкӏуэну ара абы къикӏыр. Ара нобэкӏэ ирикъун Алыхьым сэбэп тхуищӏ зэхэтха, фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил гьалэмин.